Pamirsa, indik rincikan pawangunan tempat pengolahan sampah terpadu, TPST, ring Desa Padang Sambian Kaja, Denpasar Barat, sayan kaurati becik. Pemkot Denpasar mawali nglaksanayang rapat sane kapimpin Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara, kasarengin Sekda Kota Denpasar Ida Bagus Alit Wiradana. Wali Kota Jaya Negara maosang, tempat pengolahan sampah terpadu sane magenah ring Padang Sambian Kaja antuk selanturnyane pacang kanggen genah ngolah 120 ton luu arahina. Pawangunan inucap pacang kalaksanayang ring bulan Mei puniki, tur kaaptiang ring bulan September sampun sida kawigunayang. Selanturnyane pawangunan TPST ring Padang Sambian Kaja wantah pinaka sila tunggil saking tetiga TPST sane kawangun olih Pemkot Denpasar. Indik pawangunan TPST polih wantuan saking pemerintah pusat, nglintangin dana Kementerian PUPR, raris anggaran pengelolaan anggen APBD. Kalih TPST sane lianan magenah ring Desa Kesiman Kertalangu miwah ring Tahura Suwung. TPST inucap selanturnyane kadadosang sela pamargi ring sajeroning nampenin indik pikobet luu ring Denpasar. Napi malih TPA Suwung tambis penuh, sapisanan pidabdab nyanggra konferensi tingkat tinggi G20. Ring sajeroning utsaha mangda pawangunan mamargi antar, paiketan pelaksana taler nunas lugra antuk nganggen margi duen krama adat Banjar Gerenceng, pinaka margi kendaraan material nuju genah pawangunan TPST ring Padang Sambian Kaja. Santukan jembatan genah utama TPST durung puput kawangun. Asmara Putra, Bali Post.